me oleme saanud laulukaare valgeks. Siin ongi olnud sellist kolm mõtet peamist, miks me seda tegime. Et esimene kõige tähtsam on see, et Eestis selline suur oluline objekt ja ka loomulikult Tallinnale peabki olema lihtsalt kõigile nähtav. Me ei saa öelda, et antud hoone võiks pimedal ajal olla mitte valgustatud. Et tegelikult see peabki olema elementaarne. Pime aeg on. Pimedal ajal peabki valge olema. Et lumeme kõik täna või lund ootame. Lund meil ei ole. Et siis on vähemalt hea ja mõnus valgus. Kolmas aspekt on ka kindlasti turvalisus, et lauluväljakul võib-olla, et täna on olnud pisut pime, oleme ise sellest teadlikud, eriti veel nendele inimestele, kes tahavadki astmetele minna ja kaare peal jalutada. Tänane valguslahendus võimaldab seda, et ka pimedal ajal inimesed saavad mõnusalt kaare peal käia, kui vaja siis ka lauluhäält käia ja proovida. Nii et see võib-olla ongi see selline kolm olulist aspekti, et mis me seda kõike tegime, mis me selle kõik ette võtsime. Thank you.